Hoy día vamos a hacer el live en mi canal de YouTube, el live. Y bueno, el live anaranjado, vamos a ver si me sale o no me sale. Espero que les guste. Primer paso. Bueno, si quieren que haga otro video, manden abajo en los mensajes qué reto o qué video puedo hacer. Manden goma. Y Luis lo prende. En este caso le voy a echar poquito. Miren, un poquito, porque si es que no me sale. La bola, no, el cuadrado se Siguiente. Echarle bórax. En este caso está en el bote de goma, porque la bolsita se puede comer mi perrito o el gato. Bórax. Abrirla, en este caso lo abro con la boca y echarle poquito. Y la remover. Qué loco. Nunca hagan con pinta uña o esmalte moverlo, fue una equivocación. Háganlo con un palito libre que tengan y ya. Casi está el slime. Subió un poco. Bueno, la resistencia. Y después tenemos que moverlo, amasar con todo para que la consistencia esté como un slime esponjito, como todos los slime. Y miren, hacer así para que el slime se haga. Me acabo de manchar toda la mano, en realidad no me funcionó, pero tal vez a ustedes les puede funcionar como a mí no me funcionó. Miren, queda como telarañas, en serio. No, se me fue. He destrozado todo, en todas mis manos. Y bueno, voy a lavarme. Espero que les haya gustado. Bye, hasta la próxima. ¿Dónde está? Hola amigos de YouTube. Sí, es una experiencia muy fácil. Y mire todas mis manos, chicos, detrás de cámaras. No lo intenten, chicos. Ya que se me cae todo, porque no me salió. Lamentablemente no me salió. Ya.